Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' hu chik reheb' li qak'anjel ut li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye wankilal re paab'ank malaj ab'ink. Eb' li ralal xk'ajol laj Israel oxib' sut ke'xye taaqapaab' chixjunil li aatin xye li Qaawa'. Li xb'een naqataw sa' li capítulo 19, versículo 8, 24, versículo 3 ut versículo 7 re li hu Éxodo. Li ab'ink, at was wiitz'in, aajel tz'aqal ru. Us ta li Santil Hu nujenaq rik'in naab'al li esilal ut naxk'ut chiqu naq li winq q'axal q'un, q'axal sa' junpaat namaako', ut nokoru rilb'al sa' chixjunil li resilal li xyu'ameb' eb' laj Israel chalen naq ke'elk chaq Ejiipt, ab'anan maawa' ka'ajeb' wi' eb' laj Israel, jo'kano ajwi' chiqajunilo laa'o laj paab'anel anaqwan. Chan tab'i' raj ru naq tooruuq chixpaab'ankil chi tz'aqal re ru li Qaawa' Dios? Ak xqaye chaq naq qajunes moko nokoru ta chixb'aanunkil a'in. Li hu Ezequiel naxk'ut chiqu li xyaalalil chirix chixjunil a'in. Ut arin naqataw li chaab'il esilal naq li Qaawa' Dios nakooxkawresi. Qab'ihaq li neke'xye qe Ezequiel 36, 26 ut 27. Tink'e eere jun ak' ch'oolej ut ak' musiq'ej. Twisi eerik'in li xkawil eejolom ut tink'e eere jun q'unil ch'oolej. Tink'e linmusiq' eere re naq wanqex jo' naxye linchaq'rab'. Teepaab' lintaqlahom ut teeyu'ami li waatin. Arin yo chi xk'utb'al chiqu li profeta Ezequiel naq ka'ajwi' xwankilal li Qaawa' Yos naru chi jalok re li aamej. Naxjal li pek a'in li wank arin li tik maak'a' nareek'a rik'in jun li naru chik chi eek'ank. Ab'anan wank jun li ink'a' naru xb'aanunkil li Qaawa' Yos, a'an ok sa' metz'ewal sa' li aamej junjunq. Wi laa'at taak'e li xna'aj li Qaawa' sa' laawaanm, li Qaawa' ho na'ok chi sa sa' li xch'ool aran ut tixtikib' k'anjelak aawik'in. Jo'kan naq aajel ru naq toochalq rik'in li Qaawa' Yos, taqasik' ut taqaye re naq naqaj naq a'an tixb'aanu li xk'anjel qik'in. Naq naqab'aanu chixjunil a'in, naq naqaq'axtesi sa' ruq' li Qaawa' Dios li qaq'unal ut li qamajelal, li Qaawa' Dios nakooxkawub'resi ut nakooxkawresi re li xk'anjel. Jo'kan ajwi' kixye li apóstol Pablo sa' li hu Segundo de Corintios capítulo 12 versículo 10 xb'aan naq jo'q'e maak'a' inmetz'ew toja' naq q'axal kaw wib' yoo chi aatinak chirix naq li kawilal ut li wankilal ka'ajwi' naqataw rik'in li Qaawa' Dios. Naq laa'o ut li Dios naqajunaji qib' re xb'aanunkil junaq li k'anjel, maak'a' chik junaq li k'aru ink'a' ta tooruuq ajwi' chixb'aanunkil. Li Qaawa' Dios naxpatz' re li junjunq reheb' li poyanam, chex'ab'inq, chineepaab', ut moko nakana ta ka'ajwi' rik'in a'an, naxkawresi li junjunq re naq truuq chixpaab'ankil chixjunil li xtaqlankil nak'eemank re. Li Qaawa' Dios junelik naxtenq'a li xtenamit maajunwa naxkanab' xjunes. Jo'kan naq li ab'ink ut li paab'ank moko ka'aj ta wi' qak'anjel laa'o, a'an b'an jun k'anjel re li Dios ut qe ajwi' laa'o. A'an jun qamaatan, jo' ajwi' li xtiikob'resinkil ru li qayu'am ut li qakolb'al li naqak'ul ajwi' chi maatan. K'e naq li Qaawa' Dios a'an li taab'aanunq chixjunil li jalaak a'in li nakawataw sa' laayu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.